Programa 16. Todas las voces. ¿Sabes de alguna lengua indígena que se hable en tu región? La de Cointepec. Hablan náhuatl. En mi comunidad no, pero se encuentra cerca otra comunidad que se llama Cointepec y hablan el náhuatl. Bueno, yo vengo del pueblo de Cointepec y en mi pueblo se habla la lengua náhuatl. Piedra, piel de venado y amate. Materiales en los que fue grabada la memoria de las civilizaciones prehispánicas, sus creencias sobre el origen del universo y de los seres humanos, pasajes de sus guerras y de su vida cotidiana, la historia de sus gobernantes y sus ceremonias religiosas. Las diversas culturas prehispánicas que habitaron el actual territorio de la República Mexicana tenían sus propias lenguas, en algunos casos acompañada de sistemas de escritura pictográfica en códices. Los hallazgos más antiguos de la escritura zapoteca datan del año 600 antes de nuestra era, en tanto que la escritura maya más antigua data del 300. Hacia el año 1275 de nuestra era apareció el primer indicio de escritura en lengua náhuatl, en el llamado Códice Xolotl, que narra, entre otros acontecimientos, por medio de imágenes y textos, la historia del asentamiento de los chichimecas nómadas comandados por Xolotl. El conocimiento de las culturas prehispánicas quedó plasmado en sus códices. Los misioneros españoles se sorprendieron de este sistema de escritura y tradujeron algunos al español. Aún así, la mayor parte fueron destruidos durante la conquista y la época colonial. Gracias a la transmisión oral de mitos, leyendas y creencias, el legado cultural de estos pueblos se conserva. Algunos códices se encuentran en museos en el extranjero o en colecciones privadas. Esta melodía que acaban de escuchar se llama El Árbol de la Cultura, que habla sobre cuáles son las raíces de los pueblos de México, porque en la cultura rarámuri pensamos que existe un árbol de nuestro pueblo mexicano o del mundo. Aquel árbol que tiene un valor tan importante que las raíces son los idiomas que hablamos en todo México o en el mundo. Todo esto pasó con nosotros. Nosotros lo vimos, nosotros lo admiramos. Con esta lamentosa y triste suerte nos vimos angustiados. En los caminos yacen dardos rotos, los cabellos están esparcidos y destechadas están las casas. Enrojecidos tienen sus muros, gusanos pululan por calles y plazas. Y era nuestra herencia una red de agujeros. Con los escudos fue su resguardo, pero ni con escudos pudo ser sostenida nuestra soledad. Este fue el modo como feneció el mexica, el tlatelolca. El español, ya convertido en lenguaje de guerra, de mandatos y leyes, o en las palabras de aliento, comenzó a introducirse poco a poco en los diversos pueblos de lo que pronto se llamó la Nueva España. La lengua era la verdadera conquistadora del Nuevo Mundo.
heloba unos lumil Yucatán hachmatushantale mashankap alak el nos lum tush hachkumaluk tan altaleto olal tume hachmatushantale tukultale yanuk amik le certificación wale uchinjola le Organización Panamericana tileto olal wasalut le gela tuyola le kenuchuk utanal tik hachtulakal ukahnalilo Yucatán tuyolal uto olalo le gela tsab ukahol le no halachun Víctor Cervera Pacheco. Son kumana más de 500 hap catalog no chumaco sacluwinclo catalog titulaque hasta México ka pechahi tulaklut anti indígenas Guayucatane ma pechahi Guayucatane anik maya anik español le bet que la bilingüe son le bet que cuatro piadok an le bet que chenton que natik yete jajal Dios. En español esto quiere decir que hace más de 500 años vinieron los españoles a conquistarnos y se perdieron muchas lenguas indígenas en nuestro país. Aquí en Yucatán todavía conservamos el idioma maya y además hablamos el español. Por eso los yucatecos, la mayoría somos bilingües y por eso dicen que hablamos cuatrapeado. Nos entendemos nosotros y solamente Dios nos entiende. Mis papás nos pusieron nombres chocholtecos como parte de un esfuerzo para rescatar nuestra lengua. Ya casi nadie la habla, ni los niños ni los padres. Nosotros no lo quisimos aprender porque ellos querían que íbamos a aprender, pero nosotros ya no quisimos. Más unas que otras palabras que sí todavía lo recordamos, pero ya nuestros hijos sí ya nada. Nos decía el maestro, ya no hables eso, habla español. Y pues puro español. Nos olvidamos de la lengua materna. El idioma, o sea, a lo mejor hasta los mismos niños se empezaron a avergonzar, pues, y por eso ya no lo siguieron hablando. Yo pienso que fue la ignorancia de nuestros padres, porque no nos inculcaron, no nos insistieron, vaya. Solo quedan algunos abuelos. Abuelos sabios como don Urbano, que ha trabajado mucho por conservar el chocholteco. Ha dado mucho de su tiempo para enseñarles a los niños y además hasta escribió un diccionario. Yo soy uno de los que tengo mucho interés en que no se pierda porque ya está en estado de extinción. Es por eso que he pensado en formar este folleto que contiene algo de la idioma para que algún día alguien de la nueva generación se interese en que se restablezca la idioma y no se pierda. ¿Sabías que, de acuerdo con el Censo de Población y Vivienda del año 2000, en México habitan poco más de 10 millones de indígenas, lo que representa aproximadamente el 10.5% de la población total del país? Y de acuerdo al Conteo de Población y Vivienda del 2005, solo el 5.8% de la población habla alguna lengua indígena. El náhuatl es el idioma con mayor número de hablantes distribuidos en 2 estados. En segundo lugar se ubica la lengua maya, cuyos hablantes se concentran en 3 estados del sureste. La tercera lengua es el zapoteco. Sus hablantes se asientan en 3 distintas regiones del estado de Oaxaca. Aunque México es uno de los países con más hablantes de lenguas indígenas en el mundo, este número se reduce de manera alarmante año con año. Algunas lenguas mueren y otras se encuentran en riesgo de desaparecer. Para reflexionar y discutir en grupo, toma nota de las siguientes preguntas. Si en México existe una gran cantidad de lenguas indígenas, ¿por qué crees que es poca la población que las habla? ¿Conoces a alguien que estudie un idioma indígena como segunda lengua? ¿Por qué crees que sea así?
Maxitlatemo au Ximononotza, Inuan Mogniutzitziwan. Itzquichca Oquepa.